Noj qab thiab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws tshwj xeeb tag nrho peb tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb. Zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus rov tuaj koom saib mloog kev kawm YouTube nrog rau kuv Tsheej Lauj nyob rau saum tshooj huab cua Hmoob YouTube 2022. Tau ib lub sij hawm li ntawm ob peb hnub no kuv kuj tsis tau los mus khoom ntsib nej nyob rau saum tshooj huab cua no, yog li hnub no kuj zoo siab hais tias kuv rov qab txais tau ib tsab ntaub ntawv los ntawm Google xa tuaj rau kuv na. Yog leej twg twb tau ua YouTube lawm ces nej kuj yeej paub hais tias tsab ntaub ntawv no yog ib tsab ntaub ntawv dab tsi. Ntawm no yog ib daim lej npas xis los yog tias ib tug pab kuab tseem ceeb tshaj plaws rau peb cov kwv tij Hmoob uas tias tab tom ua YouTube. Tsis hais tias koj yog cov twb ua ntej lawm los yog koj cov tab tom nyuam qhuav pib ua ces tom qab no koj yeej yuav txais tau ib daim ntaub ntawv no yog tias koj tshooj YouTube ntawm ko txaus lub hom phiaj khwv nyiaj txiag nrog rau saum huab cua YouTube. Ces ntawm no thaum koj txais tau tsab ntaub ntawv no ces yog qhab tus kawg nkaus uas koj yuav txais tau nyiaj txiag ntawm YouTube los mus siv lawm na. Yog li txhua leej txhua tus nej tab tom npaj ua YouTube ces kuj txhob ua siab ntev los txhob ua siab kub thiab kuj mam mam ua los yog tias kuj siv lub sij hawm kom los mus ua nej cov video ntawm ko kom zoo tshaj plaws thiab muaj tib neeg tuaj caum saib nrog rau nej. Thaum nej txaus li ntawm 1000 leej tawm tus tib neeg tuaj tiv toj los yog tias tuaj mus subscribe rau nej tshooj YouTube thiab lub sij hawm txaus li ntawm 4000 xuab moos nyob rau ntawm nej tshooj YouTube ko saib tag nrho li ntawm ib lub xyoo ces nyob rau YouTube yuav qhib txoj kev khwv nyiaj rau nej. Ces nej yuav los mus tiv toj los yog tias yuav los mus loos ntau ntau qhab tus vib thi nyob rau nej tus lej account Google AdSense ntawm na ces nej thiaj yuav txais tau nyiaj ntawm uas YouTube coj los mus siv. Yog li hnub no daim no yog daim thib yim kuv txais tau los ntawm kuv txoj kev YouTube hais tias kuv muaj li ntawm yim tshooj YouTube qheb nyiaj na. Ces cov tag dhau los kuv kuj tsis muab tshaj tawm vim yog tias ua ntej thaud kuv kuj ua tsis tau muaj ib tshooj YouTube qhia ua YouTube nrog rau peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus. Yog li hnub no zoo siab uas kuv rov qab los mus tsim los yog los mus tab tau ib tshooj YouTube no qhia rau peb txhua leej txhua tus tshwj xeeb yog peb cov Hmoob tab tom muaj txoj kev npau suav khwv nyiaj txiag nyob rau saum huab cua YouTube. Ces kuv thiaj li muab daim no rov qab los mus qhia peb txhua leej txhua tus ua li cas kom nej thiaj li txais tau nyiaj ntawm YouTube los yog Google coj los mus siv nrog rau nej lub hom phiaj thiab nej txoj kev npau suav. Thaum nej txais tau daim no lawm ces yog qhab tus kawg nkaus uas tias nej yuav txais tau nyiaj los ntawm YouTube siv. Yog li hnub no kuv muab qhia rau nej hais tias daim no nws tsis yog hais tias nyob rau hauv nej lub teb chaws, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib los yog teb chaws Nyab Laj sawv daws. Nej tsis txhob xav tias daim no yog hauv nej lub teb chaws lawv xa tuaj rau nej na. Cov ntaub ntawv los yog tias daim no mas yog zoo tam nkaus li ib daim pab kuab los yog tias ib lub pab kuab nyob rau hauv no muaj rau tus lej na, muaj rau tus lej tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv no lawv kuj tsis pub rau yus saib pom thiab. Lawv thiaj muab daim no npog rau los yog tias muab lub foob no lo zoo no na, yeej tsis tau tev no nej saib na. Tsis tau tev os. Ntawm no nws yeej tseem muaj cov ntaub ntawv uas nyob rau txawv teb chaws lawv xa tuaj na. Lub no yog txawv teb chaws xa tuaj na. Thiab cov ntaub ntawv no ces qhov no thiaj yog kuv cov npe ntaub ntawv xwb, ho tej no ces puav leej yog lus Meskas xwb na. Ces daim npas xis no ces daim no yog daim uas tus lej account los yog tias cov lej account koj yuav muab uas los mus tiv tab los yog mus loos rau koj tus AdSense uas tias tam sim no tab tom yuav txais nyiaj ntawd na. Ces nyob rau hauv no muaj rau tus lej tseem ceeb tshaj plaws, qhov hauv no ces nej tuaj yees tsis pub rau leej twg saib pom li os. Ces kuv muab tev rau nej saib na. Kuv muab tev, ntawm no yog tev thawj zaug na, nej saib na, tseem lo lo ruaj ruaj no. Hnub no yog hnub vas thib 22 lub 8 hli ntuj 2022, tsab ntaub ntawv no kuv txais tau lub sij hawm 10 moo 9 sawv ntxov na, ces yog hnub no kiag os. Ok. Ces kuv muab tev rau nej saib, kuv qhia rau nej tias tsab ntaub ntawv no nws muaj dab tsi tseem ceeb nyob rau hauv no thiab. Es yog thaum peb txais tau tsab ntaub ntawv no lawm ces peb thiaj li zoo siab no na. Thaum nej txais tau tsab ntaub ntawv no lawm ces nej los mus loos yog los mus tiv toj rau kom nej tus account Google AdSense ntawd nws tiav tag ces nej txais tau nyiaj ntawm uas Google los mus siv ntawd. Nej saib na, ntawm no tau kuv muab cov lej tom no pos thaiv no lawm los kuv tsis kam muab cov lej rau nej pom na, vim yog tias nej muab rau tus lej ntawm no rau sawv daws pom saib tag ces cov neeg phem uas lawv txawj lawv ntse los yog cov hacker lawv txawj ntse ces lawv tuaj yeem yuav nyiag tau nej cov txiaj nyob rau hauv nej tus account yog tias nej tus Google AdSense ntawd na. Ces kuv tsuas muab li ntawm ob lub los yog peb lub tom thawj nej saib na. Peb lub tom thawj nej saib na. Lub no yog tsib, lub no yog plaub, lub no yog rau na, ok. Lub no yog cuaj na, ok. Kuv muab tig li no ces rov quav lawm vim yog kuv lub koob thaij kuv tig rov qab tuaj sab tom no ces nws rov quav lawm xwb, ok. Ces ntawm no yog rau tus lej uas nws tseem ceeb tshaj plaws rau nej na. Ib daim ntaub ntawv loj tag npaum no tiam sis mas tseem ceeb tshaj plaws yog rau tus lej ntawm no xwb, nws tej no tsis muaj qab hau dab tsi na. Tej niag phab ntawv sab nraum no tsis muaj qab hau dab tsi. Nej saib tej phab ntawv nraum no ces tsis muaj qab hau dab tsi, tsuas yog rau tus lej nkaus nkaus sab nraum no ntsuab ntsuab loj loj ntawm no xwb, nej saib na. Ok, rau tus lej no xwb mas nws thiaj li muaj nuj nqes rau nej. Ok, ces ntawm no Daim ntawv no mas tam sim no nws kuv saib zoj mas nws muab ntsis txawv lawm na, sab nraum no tsis muaj ntaub ntawv lawm, tsis muaj dab tsi, dawb paug xwb ne, dawb paug xwb. Yav tag los kuv txais tau cov uas npas xis no ntawm Google xa tuaj mas nws txawv na, nws txawv nws lub foob ntawv ntawm no ces loj loj. Daim no mas loj loj ntev ntev li no thiab, ntev ntev no thiab nws dav dav li no tiam sis mas nws muaj muaj cov kaum no na, nws muaj cov kaum no loj ntau ntau na. Ntawm plaub ceg kaum no ces nws muaj ib cov zoo tam ko li lawv twb txiav tag lawm tiam sis tsis tau dua xwb. Ces lawv yeej muaj ib co ntaub ntawv qhia kom yuav dua raws kab no na, qhia kom yuav dua raws kab no tiam sis ua cas zaum no txais tau daim no yuav mus txawv luaj li, lub no ces ho yog ib lub hnab ntawv li no, ib lub hnab ntawv no es lo xwb na, qhov no yog ib qho ntaub nplaum nplaum lo xwb. Daim no ces raws li kuv saib ntawm no ces xa nyob rau sab Singapore tuaj na. Qhov no na, nyob rau ntawm no ces xa Singapore tuaj na, lub no na thiab uas nyob rau daim no, daim no los kuj yeej yog xa nyob rau sab Singapore tuaj thiab na. Ok, lub sij hawm tam sim no ces nyob rau hauv ntiaj teb no ces tsuas muaj ob qhov chaw xa tseem ceeb tshaj plaws yog nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab xa nyob rau sab Singapore tuaj rau cov txawv teb chaws xwb na. Es yog li daim ntaub ntawv no yuav xa tuaj ntev npaum li cas, muaj coob leej ntau tus kuj sau ntawv hais tias ub thaum kuv twb los mus tiv toj los yog tias los mus loos tau kuv tus Google AdSense ntawd tag lawm tiam sis tab tom tos daim npas xis los yog tus lej account es yuav tuaj mus loos rau kuv tus Google AdSense ntawd txais nyiaj ntawm uas YouTube los siv xwb. Ces tos ntev kawg li lawm, li ntawm peb plaub lub hlis los yog ib ob lub hlis los yeej tsis pom tsis hnov moo li es tsis paub puas xa tuaj txog rau kuv. Tiam sis mas hais rau nej tias yog leej twg tsis tau paub los mus tiv toj no yog tias los mus ua cov no ces kuv mam ua ib qho video qhia rau nej na. Kuv daim no kuv hais rau nej tias hnub no thiab nyuam qhuav tau li ntawm xya hnub nkaus nkaus xwb na, xya hnub nkaus nkaus xwb. Xya hnub nkaus nkaus xa rau sab teb chaws Singapore tuaj txog ntua rau ntawm kuv no na. Kuv ces kuv nyob rau yav qaum teb sab teb chaws Nyab Laj, ntawm no los mus rau puag Nam Roob ces yeej deb kawg nkaus li tiam sis mas lawv tsuas siv li xya hnub nkaus xwb ces xa daim no tuaj txog rau kuv lawm ntag. Xa daim uas lej npas xis no tuaj txog rau kuv lawm ntag na. Ces lub sij hawm yav tag li ntawm xyoo 2021 rov yav ntuj qub qab ces yeej yog lub sij hawm ntev kawg thiab. Tiam sis mas tam sim no ces lawv kuj xa tau uas sai kawg raws lub siab xav thiab los mas. Tiam sis tsuas nyob rau ntawm yus tus kheej uas yus qhov ntaub ntawv yus sau ua ntej rau thaum yuav xa mus rau Google tias kom lawv xa tus lej npas xis no tuaj rau yus. Yog koj sau tsis yog los yog koj sau txhum qhov chaw koj nyob thiab koj sau txhum koj lub npe lawm tsis yog ib qho qhov twg ces lawv tuaj yeem los xa tuaj tsis txog rau koj thiab no. Ib sim neej kuv txais tsis tau tsab ntaub ntawv no txawm koj tshooj YouTube nws muaj tib neeg 100 lab tawm 100 txhiab tawm tus tuaj mus tiv taj los yog tuaj mus caum koj thiab koj cov video muaj li ntawm txhiab txhiab lab lab tus los mus saib xwb los koj cov nyiaj ntawm koj tshooj YouTube ko yog koj txais tsis tau tsab ntaub ntawv daim lej npas xis no coj los mus loos rau koj tus account Google AdSense ntawd ces koj tuaj yeem yuav rub tsis tau ib txhiab ib npib nyiaj li ntawm koj tshooj YouTube los mus siv, ok. Yog li tsab ntaub ntawv no thiaj yog tab tsab tseem ceeb tshaj plaws. Muaj coob leej ntau tus tias ub kuv tshooj YouTube twb tau YouTube qheb nyiaj lawm, tiam sis mas koj tau YouTube qheb nyiaj xwb koj twb tsis tau los mus txais tau daim ntaub ntawv uas khab toos kawg nkaus ntawm no daim lej npas xis muaj tus password ntawm no los mus loos rau koj tus account ntawd. Txhob maj zoo siab na, txhob maj zoo siab thaum twg peb txais tau tsab ntaub ntawv ntawm no los nej mam hais tias ub kuv zoo siab kawg hnub no kuv ua tau YouTube lawm tiag. Thaum nej txais tau tsab ntaub ntawv ntawm no lawm ces nej tuaj yeem tsis xav txog ib yam dab tsi lawm, nej tuaj yeem siv lub hlwb taub hau coj los mus xav yuav ua li cas kom kuv cov video thiaj li zoo, thiaj li muaj tib neeg tuaj saib caum coob kuv thiaj li tau nyiaj txiag ntau xwb. Nej tsis xav txog tias ub kuv yuav mus kho kuv tshooj YouTube li ub li no lawm, ok. Thaum nej txais tau tsab ntaub ntawv no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws rau nej txoj kev YouTube. Yog li coob leej ntau tus kuj npaj npaj siab hais tias ub kuv yuav siv nyiaj txiag ntau ntau los mus cawm kom rub kuv tshooj YouTube ces siab thiaj tau nyiaj ntau, tiam sis mas thaum nej txais tsis tau tsab ntaub ntawv no mas txhob siv nyiaj txiag ua dab tsi na, siv nyiaj txiag ces nej tuaj yeem yuav pov tseg tag nrho xwb pab tsis tau dab tsi li. Thaum nej txais tau tsab ntaub ntawv no lawm, nej thiaj paub tias nej tej nyiaj txiag nej siv ib mus ces nej rub tau ob los. Thaum nej txais tsis tau tsab ntaub ntawv no ces nej siv tej nyiaj txiag ib mus ces tseem poob ob ntxiv thiab, ok. Yog li hnub no kuv twb qheb los nej saib li ntawd lawm ces kuv coj neb txhua leej txhua tus leej twg nyiam saib txog rau khab toos uas peb los mus loos los yog tias los mus tiv taj rau koj tus Google AdSense ntawd muab lub lej npas xis no na, muab tus lej npas xis rau tus ntawm no coj los mus tiv taj los yog tias los mus loos rau koj tus Google AdSense ntawd kom koj txais tau nyiaj ntawm YouTube los siv rau lub sij hawm tom ntej ces thov caw tag nrho txhua leej txhua tus ho los kawm nrog rau kuv. Hnub no kuv yuav qhia nej yooj yim xwb. Nws tshuav khab toos no ces yog khab toos yooj yim kawg nkaus ntawm peb txoj kev ua YouTube uas yuav tau nyiaj siv xwb na. Ces thov coj caw tag nrho txhua leej txhua tus ho los kawm nrog rau kuv. Yog leej twg tsis tau taub nkag siab zoo nrog rau kuv qhov clip video qhia hnub no no ces kuj hu tuaj tau nrog rau kuv Tsheej Lauj tham nyob rau ntawm tus lej xov tooj 0776401146, 0776401146. Kuv yog Tsheej Lauj hais lus nyob rau ntawm tshooj Ua Cuam Hmoob YouTube 2022. Zoo siab tos txais thiab qhia tag nrho peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus txoj kev npau suav YouTube khwv nyiaj txiag nyob rau saum huab cua no na. Yog li txhua leej txhua tus ho los kawm tau nrog rau kuv nyob rau ntawm no na. Ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg hmov thiab tshua, hnub no kuv qhia peb sawv daws, kuv yuav muab qhia txhoj li thaum uas tias nej tab tom los mus xav los yog tias los mus tiv toj tau qhov uas yuav los mus khwv nyiaj nyob rau nej tshooj YouTube. Ces kuv coj nej los mus saib na, ua ntej thaum nej yuav txais tau tsab ntaub ntawv nyob rau ntawm Google AdSense lawv xa tuaj rau nej, ces nej twb txais tau ib qho ntaub ntawv li no ua ntej nyob rau hauv nej tshooj YouTube lawm na. Ces nej nkag rau tom lub no, kuv coj nej nkag mus rau ntawm lub Firefox no mas los yog tias nej nkag mus rau ntawm lub uas Google Chrome no los kuj tau na. Lub Chrome na, lub no mus los kuj tau, ho lub Firefox tom no mus los kuj tau. Lub no na, tiam sis mas kuv ib txwm kuv nyiam siv txog lub Firefox ces kuv nkag lub no mus na. Nej nkag mus ces tias nej yuav mus thawj thawj zaug ces nws yuav tsis muaj li cas na. Nej yuav mus thawj thawj zaug ces nws xws li no, kuv yuav muab cov no tshem tag mus kom nej thiaj li paub mus thiab. Delete cov no mus tso. Ok, nej mus thawj thawj zaug ces nws zoo li no na. Ces nej taum rau ntawm peb lub no, peb lub tom kaum no na, nej saib na, kuv taum peb lub tom kaum no. Ces nej mus taum li no, yog tias thawj thawj zaug nej mus ces nws yuav tsis nyob li no, nws yuav xaus li no na. Nej mus taum rau qhov trang web dành cho máy tính no, qheb qhov no tag. Ces nej mus sau rau qhov ntawm no, mus qhov tìm kiếm no nej sau hais tias YouTube no na, youtube.com no na. Ces nej mus rau enter los yog taum tus no kom nws nkag mus rau hauv. Ces npaj no peb thiaj li nkag mus zoo tam kom li peb mus rau saum uas peb lub com mus lawm os. Ok, ces npaj no peb mus rau ntawm peb tus duab no, tus duab no ces yog peb tus duab uas peb tshooj YouTube na, teg rau qhov no. Ces nkag rau peb tshooj YouTube, taum rau qhov no thiab. Ok, taum rau qhov no ces nej mus rau ntawm qhov tùy chỉnh kênh no. Mus rau qhov no lawm ces peb tos na, tos seb nws puas khiav tau na. Ok, yog tias nws zoo li no lawm ces muaj qee lub na, muaj qee lub xov tooj yog tias koj twb los mus download los yog install lub uas YouTube Studio no ces nws nkag tsis tau na, lub no na. Yog nej twb los download los yog tias nej twb muaj lub no nyob rau nej lub xov tooj ces nej yuav nkag tsis tau mus rau hauv ces yuav muab lub no tshem tawm, lub no delete mus tso. Lub no ces nws download los yog install yooj yooj yim xwb, ntshe peb mam nkag rau lub uas CH Play no rov qab los download los kuj tau. Ok, ces muab lub no tshem mus tso, muab lub no delete tawm mus. Teg rau qhov no ces muab nws delete tawm mus na, npaj no peb mus ces thiaj laib os. Nej saib kuv mus dua na. Ok, nkag mus rau ntawm tùy chỉnh kênh no. Teg rau tùy chỉnh kênh ces npaj no nkag nplho rau hauv lawm ntag na. Mus kiag rau peb tshooj YouTube lawm. Ces peb yuav tawm yuav pom ib qho txawv txav tuaj ua ntej rau thaum peb yuav txais tau tsab ntaub ntawv no na. Nej saib rau saum kawg no na, kuv rub kom loj loj tuaj thiaj li pom. Nyob rau puag saum kawg no, ces ntawm no twb muaj ib tsab ntaub ntawv hais tias quan trọng hãy đăng nhập vào tài khoản AdSense để xác minh địa chỉ bằng mã PIN được gửi tới địa chỉ. Qhov no na, qhov no yog thaum peb los mus ua peb tus AdSense, yog peb los mus ua peb tus uas tài khoản Google AdSense ntawd na, ces peb twb muab peb tej ntaub ntawv los yog tias peb lub npe thiab uas peb lub niaj xyoo peb yug thiab peb qhov chaw nyob li cas los peb twb muab ua tau, tiv toj tau rau ntawd tag lawm ces Google lawv yuav xa raws li qhov ntaub ntawv peb muab sau cia rau ntawd na. Ces tsab ntaub ntawv uas lawv xa tuaj hnub no kuv txais tau ces yog raws li ntawd tuaj ntag na. Lawv xa li ntawd tuaj raws lawm ces yog tias thaum nej ua li ntawd tiav lawm es nej twb taum rau qhov tias xa mus no ces lawv txawm pib li hnub ntawd ces yog tias nej tshooj YouTube ko tsis muaj kev txhaum cai dab tsi ces lawv pib hnub ntawd lawv xa ntaub ntawv tuaj rau nej lawm. Tiam sis tsab ntaub ntawv no nco ntsoov hais tias nws tsis yog xa hauv nej teb chaws na, nws yog xa rau sab teb chaws Singapore los yog tias tuaj rau sab uas teb chaws Amelikas tuaj xwb na. Muaj ob qhov chaw xa tuaj xwb, muaj ib txhia ces tuaj rau teb chaws Amelikas tuaj, muaj ib txhia ces xa tuaj rau hauv sab teb chaws Singapore tuaj na. Ces nws yuav tuaj ntev thaj tsam li ntawm uas 14 hnub los yog tias 15 16 hnub li ntawd. Ok, ces thaum nej tshooj YouTube es nej twb los mus tiv toj tau cov ntawd tag lawm ces nej tos qhov ntaub ntawv los yog daim npas xis no lawv xa tuaj rau nej xwb ces nej saib qhov saum no nws yuav tawm no nyob rau ntawm nej tshooj YouTube na. Qhov ntawm no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws, tam sim no yog tias nej ua video nce rau saum nej tshooj YouTube ces nej tau nyiaj lawm ntag os, tiam sis yog nej tsis muaj qhov npas xis los yog tias tsis muaj tus password uas nyob rau sab Google AdSense lawv xa tuaj rau nej ntawm no xws li kuv daim hnub no kuv muab qhia rau nej ces nej tuaj yeem yuav ua tau nyiaj rau saum YouTube tiag tiag tiam sis nej rub tsis tau los siv na. Ok, ces hnub no kuv yuav qhia nej ua li cas thiaj mus kho tau qhov no. Thaum peb twb muaj li no tag lawm ces nej nkag rau saib rau qhov no na. Mus rau ntawm qhov uas tiaj no, qhov no ces qhov tias nyiaj txiag no los mas nej saib na, nej twb tsis pom cov uas lej xum uas lub sij hawm saib xyuas thiab cov neeg uas los mus tiv toj rau peb tshooj YouTube lawm, vim yog tias peb twb txaus lub hom phiaj ntawm YouTube lawm. Ces nws yuav muaj ib qho rau tom no hais tias hoàn tất trong AdSense no na, qhov no na. Qhov tom no nhận tiền thanh toán. Ces qhov no lus Nyab Laj ces lawv tias txais peb cov nyiaj uas ntawm AdSense lawv xa tuaj rau peb los yog lawv muab rau peb txhua txhua lub hli no na. Qhov no yog qhov hauj lwm tseem ceeb uas nyob rau Google lawv ceeb toom rau kom peb txhua txhua tus yog tias thaum peb txo lub hom phiaj ntawm YouTube lawm ces lawv yuav kom yuav ua cov no na ces thiaj txais tau nyiaj coj los siv nrog rau yus tus kheej txoj kev ua video nyob rau saum huab cua YouTube. Ces nej nkag mus rau qhov no na, taum rau qhov hoàn tất AdSense. Taum rau qhov no, taum no nkag mus tso. Peb tos ib nyuag pliag zog na. Tos nws nkag plho rau hauv tso kuv mam qhia rau nej ua. Ok, npaj no los txog ntawm no lawm ces peb mus rau qhov twg? Nej saib na, saum no nws muaj ib kab liab liab saum thawj no na. Qhov no ces kuv tshooj no ces nws tsis tau txaus cov nyiaj li ntawm 100 dollar nce saud ces yeej rub tsis tau, tab sis daim ntaub ntawv no twb xa tuaj txog ua ntej lawm. Ok, ces qhov saum no kab ntaub ntawv liab liab no ces lawv kom peb los mus tiv toj rau qhov no los yog peb los mus ua cov no kom nws tiav na, tiav cov ntaub ntawv ces peb thiaj txais tau cov nyiaj txuas ntxiv tom ntej no. Ces nej taum rau ntawm lub hành động qhov ntsuab ntsuab no na, taum rau qhov no. Ok, npaj no nej saib na, nws muaj ntau ntau vib thim ntawm no. Qhov thawj thawj saum no yog qhov xác minh danh tính no ces kuv twb ua tiav lawm. Qhov xác minh danh tính no ces koj siv koj tus thẻ căn cước, peb nyob hauv Nyab Laj peb tis tus thẻ căn cước tiam sis nyob rau txawv teb chaws tej zaum nej hu bằng xis los yog hu li cas kuj tsis paub thiab. Ces nej los mus khab tus no na, khab tus no ces kuv mam qhia rau nej tom ntej. Tiam sis hnub no kuv qhia qhov no yog kuv qhia xub ua ntej rau nej xwb. Ces tshuav qhov qab no na, qhov xác minh địa chỉ no mas lawv hais tias yuav kom peb los mus saib xyuas ntawm no seb nws puas haum no na. Ces ntawm no nej saib na, mã pin. Qhov no lawv twb tias nhập mã pin mà chúng tôi đã gửi đến địa chỉ thanh toán của bạn. Qhov no na, saib qhov no saib yog li cas. No ces tshuav qhov mã pin no peb tsis tau ua xwb ces taum rau qhov no na, nej saib taum rau qhov no na. Teg rau qhov mã pin xác minh gồm sáu chữ số. Mã pin no mas txhais tau tias lub password los yog tias qhov bằng xis lawv xa tuaj rau nej nyob rau hauv muaj rau lub lej na, muaj rau tus lej nyob rau hauv. Nej tuaj yeem yuav tsis pub rau tus lej ntawd rau ib tug twg tau saib pom li na. Yog tias lawv saib pom ces lawv yuav nkag tau los mus nyiag nej tus account los tias nyiag nej tus AdSense no coj los mus siv lawm ces nej tej nyiaj txiag tej zaum yuav tau raug nyiag os. Ok, ces qhov no kuv yuav muab kuv tus puas tab kuv tso rau nej saib ntawd coj los mus tso rau qhov no na, muaj rau lub Google lawv xa tuaj rau kuv ntawd. Ces kuv mam li muab tso rau qhov no na. Muab los saib tso rau hauv tso. Rau lub no mas tuaj yeem yuav tsis tso rau nej saib pom. Ces kuv lub rau lub no ces Thaum nej ua tau li no tag lawm ces nej muab qhov no xa mus na. Nej muab qhov no xa mus na. Teg rau qhov no, taum rau qhov ntsuab ntsuab no kom xa mus ces laib na, nej saib na. Teg rau qhov no. Ok, ces npaj no puas tas qhov no liab liab puas yog? Npaj no ces twb hais tias xác minh địa chỉ đã xong no na, ces ob qhov no puav leej laib lawm na, ces npaj no peb twb txais tau tus bằng xis los yog txais tau tus password ntawm uas Google lawv xa tuaj rau peb lawm ces peb tau nyiaj lawm xwb. Npaj no ces yog nej ua los mus txog rau vib thim los yog khab tus no lawm ces nej cia li ua video nce rau saum huab cua nej tshooj YouTube ces nej cia li tau nyiaj hli txhua txhua lub hlis lawm xwb na, ces nws kuj yog yooj yim li ntawd xwb. Ok, qhov ntawm no nws peb nyuam qhuav ua tag li ntawd nws tsis tau los mus reload los yog nws tsis tau los mus hloov pauv lawm xwb nws thiaj li tawm qhov liab liab xwb na. Ces npaj no peb nkag rau tom peb tshooj YouTube, peb los mus rau ntawm uas, ok, mus rau qhov twg? Rov no mus ntawm lub no ces rov no mus download lub uas YouTube Studio no na. Los mus download lub no es thiaj li saib xyuas tau nyiaj na. Ok, nws yeej yooj yim li no xwb. Lub no nws lub sib sib xwb na, sib sib xwb. Ces peb download los yog peb install ces nws sai kawg li. Twb yuav luag tiav lawm. Ok, npaj no laib peb taum qhov no kom nkag mus rau hauv peb tshooj YouTube. Nkag rau tshooj YouTube uas koj yuav mus rub nyiaj ntawd na. Ces npaj no nkag rau hauv lawm ntag na, nej saib na. Ntawm no ces yog koj ua tau qhov ntau nyiaj ces nws nyob rau qhov no na. Nyiaj ces yog qhov no, saum no yog lub sij hawm xuab moos saib xyuas tag nrho koj tshooj YouTube. Ok, Tej no ces yog cov tib neeg tuaj saib caum koj muaj pes tsawg txhiab pes tsawg pua zaus lawm ces nws tshwm rau qhov no. Qhov no cov tib neeg tiv tas txhua txhua lub hli. Ho ntawm no yog qhov tib neeg uas lawv tuaj tiv tas rau koj tshooj YouTube ntawd na. Ok, ho tej no ces yog nej, yog yus cov video uas yus ua txhua txhua hnub ntawd. Koj cov video no koj tuaj yeem ua tau ntau ntau txhiab txhiab pua pua lab tus tib neeg saib ces koj tuaj yeem yuav tau nyiaj ntau tshaj na. Ok, nyob ntawm no yog kuv tshooj YouTube kuv nyuam qhuav tab tom pib ua nyuam qhuav qhib nyiaj kiag xwb tiam sis mas kuj tsis tau rho tau nyiaj li vim yog nyuam txais tau tus lej npas xis ntawm Google AdSense lawv xa tuaj rau hnub no ces kuv thiaj li muab qhov no ua ib qho video qhia kev kawm rau peb txhua leej txhua tus es yog leej twg tab tom xa ntaub ntawv rau Google AdSense lawm tiam sis kuj ua tsis tau txais tau daim lej npas xis no ces nej kuj ua siab ntev tos thiab yog leej twg tsis tau paub los mus ua qhov no no ces kuj los nkag saib xyuas rau qhov video no. Kuv ntseeg tau hais tias tuaj yeem yuav pab tau rau nej lub sij hawm uas nej txais tau tus lej npas xis ntawd los mus tiv tab los yog tias los mus xab rau nej tshooj YouTube kom nej txais tau nyiaj ntawm YouTube coj los mus siv na. Yog li tsoom phooj ywg sawv daws hnub no kuv tsuas coj peb txhua leej txhua tus los mus kawm los txog txij no xwb, yog leej twg tseem tsis to taub nkag siab zoo ces kuj rov qab los mus saib xyuas dua qhov video kuv qhia nej hnub no na. Yog li peb txhua leej txhua tus los mus sib sau qhov video no txog txij no xwb mam rov qab sib ntsib dua nyob rau ib qho video qhia YouTube tshiab tom ntej. Ua tsaug ntau na.